agama, agama kembali dari Pak Ustaz Abdul Rahim SSI MHI. Oleh karena itu kami akhiri wallahu musta'an Walitiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan kepada Pak Ustaz kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل القرآن شافئا لأصحابه والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم لكاء رب العالمين. Hadirin jemaah Tarawih yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kembali kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala bisa berada di tempat yang paling berberkah, yang paling mulia di muka bumi ini. Satu nikmat yang harus kita syukuri Allah Subhanahu wa taala masih mengistikamakan kita semua Salawat serta salam mari senantiasa kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin al hadirat rahimakumullah. Insyaallah malam ini saya juga mau bahas masalah cinta. Ya, mohon izin ya. Kebetulan adik tadi bahas cinta, saya juga mau bicara cinta. Tapi cinta yang saya mau bahas ini cinta kepada Al-Qur'anul Karim. Jangan salah faham Bapak Ibu. Cinta kepada Quran Karim. Al-Quranul Karim ini adalah kitabullah. Ya. Sudah dinaskan lewat Al-Quran bahawa pedoman yang paling terpercaya yang bisa menyelamatkan manusia di dua alam pedoman yang paling terpercaya yang bisa membahagiakan manusia di dua alam ini tidak lain dan tidak bukan adalah Al-Quran. Maka sungguh merugi Orang yang takut kepada Al-Qur'an sungguh merugi orang yang tidak mau dekat dengan Al-Qur'an. Padahal Allah Subhanahu wa taala menjadikan Al-Qur'an itu sebagai sumber segala ilmu. Sumber segala ilmu. Jadi Al-Qur'an itu kata Rasulullah ummul ulumi, induknya segala ilmu. Kita bisa matematika, bisa bagi-bagi, fisika, biologi kita kuasai. Tapi kalau tidak tahu baca Quran, mohon maaf, kita masih di bawah. Tapi kalau Al-Quran kita kuasai, insya Allah, semua ilmu kita kuasai. Makanya Pak, mohon maaf, nyata ya, di pondok pesantren Mangkoso itu, yang ringkin 1, 2, 3 itu anak-anak penghafal Quran. Orang-orang yang meraih juara 1, juara 2 itu di pondok pesantren, rata-rata yang menguasai Al-Qur'an. Itu jaminan dari Allah Subhanahu wa taala bahwa orang yang dekat dengan Al-Qur'an, senang berinteraksi dengan Al-Qur'an, maka Allah akan lapangkan hatinya, encerkan otaknya untuk memahami segala ilmu-ilmu yang lainnya. Oleh karena itu, di India, ya, di India saya saya yakin tidak ada orang India di sini. 15 tahun ada fakultas di sana, Pak. 15 tahun itu anak-anak baru disuruh belajar ilmu lain. 15 tahun usianya baru disuruh belajar ilmu lain. Kita kan tidak ya, masih kecil diajar mi ilmu menyanyi. Makanya tahu menyanyi tidak bisa baca Quran. Di India itu ada fakultas, ada sekolah, 15 tahun baru diputuskan oleh orang tuanya, ini anakku tidak cocok di pendidikan agama. Dia ambil jurusan teknik, dia ambil jurusan ini, jurusan ini. Baru 15 tahun. Ini yang harus kita renungkan bersama. Kenapa? Karena memang start pertamanya anak-anak itu yang harus diajarkan Al-Quran, Bapak Ibu. Kalau Al-Quran ya sudah tahu, insya Allah, Allah mudahkan ilmu-ilmu yang lainnya masuk ke dalam dirinya. Tapi kalau Al-Quran dari awal bermasalah, ini yang repot ini. Makanya kita sebagai orang tua, tolong didorong betul. Anak-anak kita masuk ke TPK. Jangan ada alasan apapun, karena di sini banyak guru mengaji. Apalagi di Kalibobo, banyak guru mengaji di sini. Jadi ini yang pertama. Makanya ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ali radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan adibu auladakum bisalasati khisalin. Didilah anak-anak kalian dengan tiga hal. Yang pertama hubbu nabiyikum, cintai nabinya. Bagaimana kita sebagai orang tua memperkenalkan kepada anak kita tentang sosok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kita kan ya, eh, pacai satu kali jisi tahu peringatan maulid. Itu pun banyak yang terlihat bid'ah. Itu pun banyak yang terlihat bid'ah. Bagaimana lagi kita cara kita memperkenalkan ke anak, anak kita tentang bagaimana Nabi Muhammad itu. Kalau satu kali setahun saja masih banyak yang terlihat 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 bid'ah. Nah, ini perlu dikaji ulang ini yang teriak terlihat, terlihat bid'ah ini. Kemudian yang kedua ialah Hukbu Ahli Baitihi, mendiri anak untuk mencintai keluarganya. Mencintai keluarganya, kakeknya mengenal, mengenalkan kakeknya siapa, bapaknya siapa. Kenapa? Kalau dia tahu leluhurnya, dia akan malu bertindak yang lain-lain. Ini oh, saya punya leluhur dulu. Orang-orang yang senang ke masjid. Orang-orang yang ahli sedekah, orang-orang. Maka dia akan berusaha mencontohi leluhurnya. Tapi kalau dia tidak tahu jati dirinya, ya ini mih. Dia tidak akan pernah mendapatkan apa uh, jati diri dalam dirinya. Kalau dia tahu ya kita, oh saya punya orang tua leluhur memang orang-orang yang dekat dengan Quran, maka pasti kita juga sebagai anak, cucu berusaha untuk tidak keluar dari garis keturunan itu. Ya, makanya ini yang harus kita perkenalkan kepada anak kita, siapa kakeknya, siapa bapaknya, siapa bapaknya, bapaknya itu penting kata Rasulullah. Kemudian yang ketiga ialah Bihubbil Quran. Mencintai Al-Quran. Makanya pendidikan pertama yang harus kita startkan pada anak-anak kita. Itu Al-Quranul Karim. Di TK itu. Diajarkan anak-anak. Tapi. Bukan cuma Al-Quran. Banyak ilmu-ilmu lain. Maka tugas orang tua. Mengarahkan anaknya masuk ke TPK. Masuk ke lembaga-lembaga pendidikan. Untuk bisa membaca Quran. Kenapa? Cukup kita Bapak Ibu yang tidak tahu baca Quran. Tapi jangan sampai anak-anak kita mewarisi kegagalan kita. Saya sering berkata bahwa kalau kita beralasan tidak baca Quran karena tidak tahu baca Quran, oke. Okay. Tapi mohon maaf, jangan sampai ini diwariskan ke generasi-generasi kita. Maka kita berarti sudah gagal dua kali. Kita sudah tidak tahu keturunan kita juga. Kita mau kasih ikut-ikut. Maka kita harus berjuang. Bagaimana caranya anak-anak anak-anak saya lebih baik daripada saya. Itulah orang yang sukses. Kalau anaknya bapaknya lura nanti dikatakan sukses kalau bapaknya camat. Kalau sama ya tidak. Tapi kalau orang tuanya ya tidak tahu baca Quran, usahakan bapaknya bisa baca Quran. Ya. Kalau main tidak bisa baik jadi habis Quran, minimal bisa baca Quran. Maka beruntung bapak ibu yang ada anak-anaknya yang sudah masuk dalam lembaga Tahbisul Qurannya. Kenapa begitu banyak jaminan Rasulullah tentang orang-orang yang memperhatikan Quran? Dalam sebuah hadis qudsi dikatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak akan membuat pakir, tidak akan membuat pakir orang yang mencintai Quran. Baru mencintai saja Allah sudah jamin, tidak akan dibuat pakir orang-orang yang mencintai Quran, apalagi kalau memperhatikan Quran. Kita coba lihat Pak di sekeliling kita. Orang-orang yang memperhatikan Quran, mengajarkan, mengamalkan, pasti Allah angkat derajat mereka. Tidak susah hidupnya. Kenapa? Ini keberkahan yang paling luar biasa. Makanya ini besok nuzulul Quran ya. Peringatan nuzul Quran itu adalah peringatan yang sangat mulia. Kita harus berupaya bagaimana membicarakan kebesaran Al-Quranul Karim. Hadirin rahimakumullah, oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita bahawa fadlul Qurani ala sairil kalami ka fadlillah ala khalqi. Kemuliaan Al-Qur'an seperti kemuliaan Allah dengan makhluknya, tidak ada bandingannya. Makanya kalau kita ya, dari dini memperhatikan anak-anak kita tentang hubungannya dengan Al-Qur'an, maka insyaallah pasti ke depan mulus perjalanan pendidikannya, Pak. Tapi kalau kita abaikan Al-Qur'an, Maka ini akan bermasalah nanti. Tidak sedikit orang-orang yang ya, bermasalah hidupnya karena dia berpaling dari Al-Quranul Karim. Memang Al-Quran sudah dianggap tidak biasa. Maka hidupnya juga dibiasa-biasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang memuliakan Quran dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi orang yang menghinakan Quran lihat, pasti juga Allah hinakan hidupnya. Oleh karena itu renungi baik-baik pesan-pesan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di bulan suci Ramadan ini upayakan ya ada Al-Qur'an yang kita baca. Allah Subhanahu eh, wa taala melalui lisan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan dianggap lalai ya dianggap lalai seseorang yang tidak membaca 10 ayat dalam sehari, dianggap lalai man lam yakra bi asrati ayatin kulla yaumin faqad ghafala siapa yang tidak membaca Quran eh, 10 ayat per hari maka dia dianggap lalai ah, maka kalau ini yang kita bawa dalam dunia kita keseharian kita maka begitu banyak kerugian kita kalau 10 ayat saja kita tinggalkan dalam sehari Al-Fatihah itu berapa ayat tapi harus kita lihat harus kita baca dengan teksnya ya bukan cuma dihafal Karena yang dimaksud hadis ini yang tidak dianggap lalai kalau kita baca. Makanya Bapak Ibu buat program. Ya. Habis subuh baca satu lembar. Habis duhur baca satu lembar. Habis asar baca satu lembar. Atau dirapel saja nanti malam sebelum tidur baca Al-Quran. Karena apa jaminan Allah Subhanahu SWT dia tidak dicatat sebagai orang-orang yang lalai dari Al-Quranul Karim. Kemudian Al-Quranul Karim ini adalah cara Allah untuk membersihkan hati kita. Jadi di antara semua jenis zikir, tasbih, tahlil, tahmid, Imam An-Nawawi mengeluarkan patuanya bahawa tilawatul Qur'an abdalu minat tasbih, wa tahlil, wat tahmid, wa gerizali kaminal askar. Membaca Al-Quran itu, itu adalah zikir yang paling teratas daripada tasbih, tahlil, tahmid. Kalau kita sering membaca tasbih, tahlil, tahmid, tapi tidak baca Quran, berarti kita melewati yang lebih abdal dibanding itu. Ya, jadi ini ya, jadi fatwanya Imam An Nawawi bahawa yang membaca Quran itulah yang paling abdal zikirnya. Makanya ada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang memberikan kabar bahwa Inna hadi hil kuluba satas daul kama satas daul hadid. Sesungguhnya hati orang beriman itu berkarat, sebagaimana berkaratnya besi idah asabahul ma. Kalau terkena air itu besi. Kalau kena air tunggu pasti berkarat. Tapi ada sesuatu yang bisa menghilangkan karatan itu kata Rasulullah. Ada sahabat bertanya, "Wa ma jilauhu ya Rasulullah? Apa kira-kira yang bisa menghilangkan karatannya hati?" Karena kalau hati berkarat, ini yang bermasalah ini, Bu. Tahu zakat tapi tidak mau zakat, tahu salat tapi tidak mau salat, tahu sedekah tidak mau sedekah. Kenapa? Hatinya berkarat. Tidak mau lagi mendengar nasihat. Kenapa hatinya berkarat? Salah satu cara menghilangkan karatan hati kata Nabi, tilawatul Quran. Baca Al Quranul Karim. Jadi jangan kita sampai uh, lupa dengan Al Quranul Karim. Karena ini sebuah kesalahan besar, musibah besar. Kalau kita tidak tahu membaca, itu musibah. Tapi lebih musibah lagi kalau membaca juga sudah tidak, tapi mencintai juga tidak. Orang yang mencintai Al-Quran punya cara. Dia bukan penghafal Quran, tapi memuliakan orang yang menghafal Quran. Dia punya cara yang mulia. Maka makanya mohon maaf Bapak Ibu, jangan sampai kita berurusan dengan penghafal Quran. Repot Pak. Kalau sakit hati penghafal Quran itu, doanya mustajab itu. Ya, doanya mustajab. Menggibah penghafal Quran itu bahaya. Ya. Jadi orang-orang yang dekat dengan Quran itu betul-betul dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah katakan bahwa ah inna fid dunya min ahli Di dunia ini ada keluarganya Allah. Sahabat bertanya ya Rasulullah, man ahlullah? Siapa keluarganya Allah? Ahlul Quran, orang-orang yang berinteraksi dengan Al-Qur'an itu adalah keluarganya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kalau ada anak kita yang hafal Quran, itu sepuluh jatanya. Dalam hadis dikatakan ya tashabbau bihi asyratun min ahli baitihi fa kulluha wajabat, wajabat min nar fa kulluha wajabat min ahli kalau ada keluarga kita penghafal Quran maka jatanya 10 dia bisa menarik keluarganya yang sudah diponis masuk neraka itu maka berjuang kita kalau kita tiga tiga anak tak usahakan ada satu yang penghafal Quran kenapa ini jaminan Rasulullah dan hadisnya. Kalau satu orang penghafal Quran, tapi mengamalkan isi Quran, maka dia punya kesempatan menyelamatkan sepuluh keluarganya yang sudah diponis ahli neraka. Maka sungguh rugi kalau Allah kasih kita kesempatan punya anak, lalu satu pun tidak bisa menjadi penghabis Quran. Padahal, Pak, itu penghafal Quran itu, kalau anak kita fokus menghafal itu dua tahun paling lama, dua tahun, tiga tahun paling lama. Rata-rata yang fokus menghafal itu satu tahun enam bulan selesai. Tapi fokus, makanya sebenarnya saya waktu mendengar bahwa di India ada fakultas yang modelnya seperti itu saya luar biasa. 15 tahun baru diputuskan anak ini belajar ini saja. Karena 15 tahun itu bukan masa. Nah, jadi coba kita lihat Pak, ada anak yang satu tahun hafal Quran, ada anak yang satu tahun enam bulan, dua tahun, tiga tahun. Ye. maka betul-betul ya. bergembira kita kalau Allah sudah kasih kita anak lalu kita berupaya untuk menjadikan dia penghafal Quran tapi anda kata kita tidak punya kesempatan itu maka masih ada kesempatan kita perhatikan penghafal-penghafal Quran lembaga-lembaga yang mewujudkan habis hafil Quran karena di hari kiamat nanti ada sebuah riwayat bahwa di hari kiamat ada orang yang dikasih catatan amalnya ketika dia buka dia bingung Ya ya Allah kenapa ada di catatan amal saya pahala penghafal Quran padahal saya bukan penghafal Quran jangankan menghafal membaca saja ya Allah saya tidak tahu tapi kenapa di catatan amal saya ada pahala habisul Quran ternyata orang ini waktu hidup di dunia sering me -menyi menyisihkan sebagian hartanya mensupport kegiatan penghafal-penghafal Quran maka lahir dari hartanya itu orang-orang yang menghafal Quran. Maka itu kesempatan kedua kita. Maka mari kita muliakan Al-Quran karena orang yang memuliakan Al-Quran akramahullahu fid dharain dimuliakan di dunia, dimuliakan di akhirat. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ada manfaatnya. Adanallahu wa iyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.